bazi ókkol, báiyain ókkol, Allar waste tuáñra gorí ekná gorí Lamiyare Arkan Rohingya Salvation Army añárar mujahidore dhang gorí ekná gorí bol do na báiyain ókkol. Tuáñra Lamiyare tuáñrattún Barkan zan ulo Bangladecor border ttu zodi tuáñra zaiyóre, Borma halot to murhe dhakti zodi zaiyóre duwa tin fut dóri gele tara hoj kam faibo ni. Tara duwa bát hái faribo. Rat din 24 gonta tara lorai gorat asé. Tara ekná gorí fot fafan, ekná gorí bol dita tuáñra bana, ekná gorí bol dita, please. Ó bazi ókkol, tuáñra RSO bazi asé, ARA bazi asé, Islami Mahaz buli hoór, in tuáñra hoçé giyó goi? Lamiya aiyóre ekná gorí asé, Arkan Rohingya Salvation Army mujahidore ekná gorí bol do na. Nepalottú, Indiattú, Bangladecottú asé, Mog bagi ókkol buli gede, Arkanot beggún tala giyó goi. Tara zobordost lorai mara fori giyó goi, Bodoror lorai zuddor moidan goi, zuddor moidan goi goi, Arkanot hobor so tuáñra. Hobor so hobor do, otirokto lorai, otirokto beci. Ó bazi ókkol, tuáñra ekná gorí beggún lamo na, tuáñra mujahid boinno de kiyólla, bazi ókkol koumore azadi dibolla mujahid boinno de kiyólla, eh? Tuáñra átiyar dóijjo de kiyólla, koumore freedom olla, tuáñra átiyar dóijjo de kiyólla, koumore basaibolla, tuáñra átiyar dóijjo de kiyólla, nizor zobin hásil goríbolla, tuáñra Bangladecot boi táire, asé public or refugee camp ore bisar faibolla, tuáñra átiyar dóijjo de, Arkan Rohingya Salvation Army mujahid ki bái átiyar dóijjo de kiyólla, tuáñra dikó to, besara, bát dahane fare, hendilla lorai mara fori giyó goi. Zobordost lorai mara fori giyó goi. Tuáñra zaiyóre ekná gorí tarare modot goríbo. Onora Bangladecor hé duwa tin maro na ekka. Tara ekná gorí bát duwa fai faribo, tuáñra uzan ekná gorí tara ekdom mujib de tala. Ó bazi ókkol, Allar waste lamo na ekná gorí, Allar waste tuáñra Bangladecor hé tuáñra ekkan tara fot fafan gorí ar asé, tuáñra tarare Mog bagire ekná gorí uggwá duwa tufura. Tara duwa Arkan Rohingya Salvation Army duwa bát tara fan. Please, tuáñra zedún niki átiyar Rohingya group asó, beggún lamo. Bangladecor border táire ekná gorí duwa tin furo. Ekná gorí tarare asé bát haibolla uggwá foro sudo. Ekná gorí bái, maincé ham goitte goitte, dine din ham goille, ar zodi duwa bát haibolla bodola diya, bodola diya fore. Tuáñrar bái noni, bodola diya fore ki gorí? Tuáñra ki jahel naki mujahid boinno de? Bangladecor zobinor maze mujahid ki mujahid? Bái re bái, moto dongil tuáñrar kiyólla lage bái re? Assalamu alaikum. Onora zin mukaimottún fuain cóindore golibolla hoór, ze zar zar torzo torika loi hoito golere golibo yó. Ham yián gorá foribo. Baki hotá onoráre beci age hoó gil, zará bidecóttu beci dor forór koumor millotor muhábbot loi. Malaysiattún, Saudi Arobottún, oinno oinno zagattún. Onorá zará unity óiyo, sofbondi óiyo, onoráre yar age yó hoó giyé. Onorá ontoto duwá uggwá kafela bidecóttu aiyó Arkanor zominor bútore. Iín cúdu thiañ diyóre jihador mosala hól no, mal diyóre mosala hól no, zano diya foré. Onorá az foijjonto uggwá kafela Saudi Arobottún ya Malaysiattún honó zagattún nojuwan ólor uggwá kafela Arkanot aái no fare. ARSA tonzim Arkanot mehénot gorér, ARA Arkanot mehénot gorér. ARSA ya ARA uggwá kafela yó onorá bidecóttu sofbondi óiyore dhoóñr dhoóñr nojuwan ól ettór dhoóñr ettór ran, honíkka aái no faro. Biyagún fori giyé goi aram aicót. Onorá biyagúnottún fuasá asé, bái bondú ól asé, dustó hábab ól asé. Onorá biyagúnottún dhoóñr dhoóñr dhuñá ola fua asé. Yá nizor bái asé, nizor egana gucthí asé bidecót. Tóile onorá ze zar zar moto gorí thiañ foicá hamor, bóbiccót sinta gorór, duniyait kibábe aram aiyac gorí táiba, bilding bari bañdíba, e sintat asó. Tó maze maze morot goi añáráre 10 zone hoibó, endilla hoiyére ne mela mari thiañ 50, 200 thiañ, 100 thiañ gorí sanda tanda dór. Jihad adai óibo né, ulama ólottu fusár goró goi, mufti ólottu fusár goró goi. Foroz ham ziyán, jihad foroz óiye de zinis yián, yián adai óibo né no óibo? Baf ól, murubbi ól, hozorot ól. Zaráttu endilla ek góror moidde tinnúa sairgúa fua asé, duwá fua asé, duwá bái asé, onorá endilla ek ek femilittún ek ek zon goríyore kafela ói sofbondi bañdí, sofbondi ói. Onorá zará asó Malaysiat, Saudi Arobot, Pakistanot, zaráttu koumor dorode muhábbote sogór faní zar, rait din hañdór. Dóiya asé, maiya asé, golat diri hañdé, uggúa fucár guccá mula foran giló no dekódde mosala noó. Dóiya maiya asé, hañdiyóre buk bácai félar. Kintu uggúa nizor fua Arkanor zominor moidde fathóinna no. Hondilla decólla muhábbot, edde millotolla muhábbot, jihadolla muhábbot. Foroz yián adai no óibo, onorá cúdu thiañ di diyóre foroz adai goittó sódde, yiánor moidde onorá hosárat táiba. Allar dorbarot zodi biyagúnottú mujrimor hatarot táiya foribó. Kiyá ehón onorá aái faror, ehón zodi onoráttu ekkán biyaram ó, zothil hothín honó ekkán zodi rug ó, zodi hoódde óile Bangladecór dháke, Naf nodir dháke, Teknafor yíantu uggúa dhaktor uiththé, íbar hañsé gelé biyaram bála óde, dhaktori bekkí ekká no zó, ocúd no fathá. Ar nodi, 13 nodi far óiyore, biyaram yían bála goríbolla, kuthi thiañ hóssa goríyore foóñsiba, jan basaibólla. No foóñsiba, foóñsiba. Yíanoré eddúr gurutto di faijjó, jihador moto ahám zinis yían jonnot faa za, yíanoré endilla gurutto no do. Tóile hoddúror musolman, sinta goró, nizor bútore munafiki asé né nái. Behétor andazot Arkanor zominot ham gorédde ítaralla awaz dor, mator, thiañ dor, fuicá dor, thík asé. Ói fóirore sódka de fán, fóirore hórat de fán, honó ocubida nái do. Tobe jihad ziyán foroz óiye yían adai óibo né, muháddis mufti ólottu fusár goró. Etolla zará elme din cíkko yían ó cíko, zarár bútore akól giyán asé, Onora ontoto 20 zoinna, 50 zoinna, 200 zoinna uggúa uggúa kafela bidecór zominottún onora Arkanor zominot golo, muháyem kemfor moiddé zedún nojuwan asé, ek fisót no táibo, onorar fisótti sob bondi óibo. Tóile onora bidecót boi táikko de, bidecóttun uaiyó de, onorar hálot zodi sai, muháyemor gunore thelor de, tóile ítara zoinna no. Hobo de tura eçe boi táikko, añárar eka thelor. Etolla Malaysiattún, Saudi Arobottún ontoto onora sob bondi ói kafela óiyore Arkanor zominot golo, Abu Ammaror fisé golo, ARR fisé golo. ARR Mastor Nobi Hosen sáfor tonzim ziba asé, ar íba sob bondi ói, yá ARSA sob bondi ói. Abu Ammaror amir maniyar Arkanot golo. Tóile mosolar hól asé. Onora zinis yián no goror, háli bidecóttun guzori guzori hañdon, añárar bái mori zargói, añárar bái hái zargói, añárar bái dóngco ói zargói, ó bái, ain, suzuk ibá noóile ar no faiba, ibá añárar last suzuk, ibá añárar ahéri suzuk. Alhamdulillah, hotá bála. Eddur hoór de yián ó matár uore hoó foribó, abar abas bondó gorí no félaiyó. Tobe beci buzonor hotá, hékmotor hotá, buzir uore fore de zinis. Onora bibinno decóttun zeéngorí uzor dór kafela ói, ki nam zani, unity óiyore tiañ foicá tulatuli gorí Arkanor zominolla hóros goror, nizor jan hóros goríbolla uggúa nojuwanor kafela foijjonto na Saudi Arobor zominottún fathai faijjó, na Malaysiar zominottún fathai faijjó, no faro. Tóile onora zodi endilla kafela ói sob bondi óiyore zodi 20 zoinna, 50 zoinna, duwa uggúa, tinnúa kafela fathaito Arkanor zominolla, muháyem kemfor somosto nojuwan biyagun lain dóri Arkanot golito. Hotá buijjó? Untu kiristane tarfore yá dóri dóri biyagunore kiristan banar, tuáñra bidecót boi boiyore. Ze ziyót asó nizor fua sáre bukot loi. Hé, uggúa fua Allar rastat dan gorí no faro. Uggúa nizor bái Allar rastat dan gorí no faro. Nizó ai no faror. Kintu fuana sintat de, fuana muhábbot loiyore tamam bái aine ene asur ore de guzoror. Allah pak onorare buzi amol goríbar toufik douk, fori toror uore. Saudi Arobor zominottún, Malaysiar zominottún onora kafela ói, sob bondi ói, nojuwanor kafela Arkanor zominot golo, Abu Ammaror amir bani. Yá ARR Mastor Nobi Hosen sáfor fokkó ói. Onora Arkanor zominot sob bondi ói golo. Muháyem kemfor ek fis nojuwan no táibo. Biyagun onorar fisé héya dibo. Onora bidecóttu uggúa kafela no uaiyór, to manúic zaibar ekkán torika to gorí diba ontoto. Yiánot hékmot nai né? Onora endilla uggúa kafela Arkanor zominot golo, muháyem kemfottún házar házar fuain eçe lain dóribo. Zinis yián faro no sóna. Labot táiba. Ín 2012ttu hoóir. Tó bazu ki hoiba, tuñí gá sikkurar, tuñí keçe boi no táko. Añí sailam, añí ARSA óloró bout hóbor tobor fatháiyi bibinno babe. ARR bái aindoró bout hóbor tobor fatháiyi bibinno babe. Ítara hoódde tuñí eçe WhatsAppot mato goi, eçe tuáñr dorhar nai, tuñí ba asura manúic, biyari manúic, añáre en hoi boi táki, tañí keén goittám. Allah pak onorare buzi amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.